Pueblo di Kòrsou, awe a toka mi un bia mas pa informá bo tokante di e progreso di e kombersashonnan ku nos a hiba ku Hulanda pa yega na un akuerdo pa finansiamentu i kolaborashon duradero i tambe sosten di Parlamento di Kòrsou pa por logra esaki ku éksito. Ken por a maginá ku hustamente riba e dia tan históriko manera dies di òktober 2020, kaminda Kòrsou a kumpli dies aña di su outonomia den Reino Hulandes, nos Parlamento a aprobá un moshon pa sostené e akuerdo aki. Un momento di sumamente importansia pa Kòrsou, ku ta kulminá e vários retonan ku nos komo pais mester a dil kuné den transkurso di añanan, pero alabes vários logronan ku nos ta selebrá tambe. Despues di un periodo largu di negosiashon kontinuo i intensivo, Gobièrnu di Kòrsou a logra yega na proposishonnan adaptá den un entidat di reforma i desaroyo, kaminda ta tene kuenta ku posibilidatnan pa rekuperashon duradero di Kòrsou i konstrukshon di un mihó bienestar i desaroyo pa kada siudadano di Kòrsou. Nos ta na un krusada kaminda hopi oportunidat nobo ta bai keda kriá pa nos transformá nos pais. Ku nos komprometé nos mes, aki dies òf 20 aña ainda nos lo sinti efektonan positivo di e transformashon aki. Banda di reforma, awor nos tin perspektiva tambe di invershon den nos ekonomia, desaroyo sosial di nos pais, kuido na kalidat, sistema di impuesto hustu, alsa efisiensia efektav di nos sektor públiko i tambe modernisá nos sistema di enseñansa. Mi a sali Parlamento kaminda ami i mi kolega Minister Steven Martina a informá i deliberá tokante di Lei di Reino, e órgano di reforma i desaroyo i tambe e pakete di reforma i invershon. Pero promé ku por hasi esaki, nos komo gobièrnu mester a kana un kaminda largu i tenas di negosiashon ku Hulanda riba e oferta i posishon ku nan a presentá. Si boso ta kòrda, for di un promé instante a bisa ku únikamente sintá na mesa i komprendiendo otro nos por logra avansenan na bienestar di nos pueblo. Kòrsou su enfoke awor ta riba un etapa nobo. Ta na nos pa awor i semper tin nos destino den nos mes man. Esaki ta nos chèns pa berdaderamente kuminsá karga nos outonomia manera debe ser, atraves di nos propio eskoho i aktuando riba nos propio forsa. Pero kiko esaki ta nifiká, un etapa nobo? Nos tin ku ban reformá huntu pa trese kambio real. Pero e kambio aki nunka nos no ta yega si abo, ami i nos kada un no asumí nos responsabilidat pa realisá e reforma i invershonnan ku tantu mester tuma lugá. Pa logra esaki a sali negoshá konkretamente pa unu invertí den nos hendenan. Ta trata aki di entre otro kreashon di un mihó konekshon entre enseñansa i nos sektor laboral, kaminda e chèns pa hende kaba skol i haña trabou ta bira aun mas grandi. Pero tambe invershon den material i otro rekursonan pa enseñansa. Un bon ehèmpel ta e montante di 60 mion florin ku komo donashon ta bai hinka den enseñansa mesora. Dos, negoshá ku Hulanda pa aparte di reforma nos invertí prinsipalmente den e área sosial i ekonómiko. Ke men no ta papia mas di Caribisch Hervormingsentiteit, pero awor ta papia di un órgano ku ta hasi tantu reforma komo desaroyo sosial ekonómiko di Kòrsou. E di tres, e órgano di reforma i desaroyo lo konsistí tambe di por lo ménos un persona ku afinidat pa nos realidat i nos konteksto i ku ta aktua den konsulta ku nos gobièrnu. I kuater, nos outonomia no ta keda miná. A sòru pa e lei di konsenso no para den kaminda di nos demokrasia. Gobièrnu di Kòrsou, pero tambe Parlamento su ròl ta keda respetá. E di sinku, ta trata di un lei di Reino ku durashon di seis aña total. Una bes e seis aña aki pasa, outomátikamente e lei ta terminá. Ke men no tin mester di yega na un konsenso pa chèk si esaki por terminá sí òf nò. A logra sí pa añadí un evaluashon aki tres aña pa wak kon ta bayendo. Seis, Pa por bin na remarke pa e fondonan nesesario, nos mester a yega na un agenda di ehekushon i finalmente e ehekushon ta keda den nos mes man, trahando huntu ku e órgano di reforma i desaroyo. Esaki semper ta keda presentá na Parlamento di Kòrsou promé ku e keda ehekutá. E di shete, e reto di likides ta keda atendé una bes firma un akuerdo polítiko i kumpli ku e eksigenshanan akordá. Promé ku yega na un akuerdo definitivo riba e Lei di Reino, e totalidat ta keda presentá na Raad van State pa su punto di bista. Aki tambe nos lo entregá pregunta i puntonan aklaratorio pa garantisá ku Kòrsou su interes ta keda salbaguardiá. Sinembargo, nos por kuminsá haña sosten finansiero inmediatamente, kumpliendo naturalmente tambe ku e kondishonnan mará na e di dos i di tres tranche. A konsekuensha di e krísis nos a logra haña un manera pa hasi e reforma i invershonnan ku mester. Si nos por siña algu di e krísis mundial aki, ta ku nos mester uni den nos kompromiso pa nos sali for di dje ku éksito. Pueblo di Kòrsou, e ora a yega pa pone man na obra. Ban uni berdaderamente pa huntu, ku forsa di Todopoderoso, nos logra un Kòrsou nobo i próspero. Ban! Ban pa un etapa nobo! Bo ta keda kordialmente invitá pa sintonisá un edishon spesial di Fòrti Habrí, djamars dia diestres di òktober for di mitar di shete pa ochor di anochi na bo kanal preferí. Bo por manda bo preguntanan via gobiernu.cw slash pregunta. Kòrsou, ta nos a skohe bo òf abo a skohe nos komo esnan bendishoná pa yama bo nan kas? Bo ta yena nos bida ku bo koló, bo sabor i bo ritmo sin igual. Kolónan di arkoíris den bo kayanan, den bo awanan, den bo trahenan. E sabor di bo kushina mesun úniko ku bo mes ta. E ritmo di bo idioma, di bo kantá i bo zoyá. Serka bo, dia ta habri ku un solo briante i un aire di bientu fresku. I atardi ta sera ku un shelu pintá, un obra maestro asina simpel desvelá. I asina nos sa di aki nos ta. Pero no ta importá si nos a nase aki Òf ta despues nos a konosé bo? Loke ta importante ta ku bo a tuma nos den bo brasanan, manera bo a tuma míles di otro yu, di leu i di serka, tresiendo nos huntu komo ruman di otro. Bo sa, pa chikitu ku bo por ta, bo tin hopi di ofresé esun ku ta tribi soña i lucha pa alkansá su metanan. Pasobra no opstante e limitashonnan, aki nos por kultivá nos talentonan. Bo no ta primintí nos ku bida lo ta fásil. Paso reto tin sigur. Kon nos por sòru pa nos tur tin sufisiente pa mañan? Loke nos tin ku kòrda ta kon serka di otro nos ta. Ku nos forsa ta nos union. Den tempu malu i den tempu bon. Ku si nos ke progresá, nos no por laga niun hende atras i nos no por sigui neglishá. Ku ta nos akshonnan ta determiná ki futuro nos lo mira huntu pa nos mes i siguiente generashon. Ki ta stroba nos ku no ta nos mes? No ta nos mes mester kuida e abundansia ku bo ta kompartí? No ta nos mes mester krea mas perspektiva for di e oportunidatnan ku bo ta ofresé? Ta ken lo kosechá bo rikesa i desaroyá bo potensial? Pasobra kiko mas bo ta pidi di nos ku no ta pa laga bo mihó atras di loke nos a bin haña bo? Si no ta nos awe, ta ken si mañan? Dies aña nos a drenta den boto huntu, nabegando nos propio bela. Ta importante pa nos realisá ku ta nos mes ta na timon. I awor, mas ku nunka, a yega momentu pa fiha direkshon i puntra nos mes, Mi pais, kiko lo ta mi kompromiso ku bo? Mi pais ta mi kompromiso. Pa medio di mensahenan hinká den un bachi humorístiko i ta pone un spil dilanti nos kara pa nos ta konsiente di unda nos ta. Mi pais ta unu diverso, anto mi kompromiso ta pa hasié mas tolerante ke men, mas fuerte ke men, mas dushi. Kòrsou, mi pais, mi kompromiso ta pa sigui inspirá e siguiente generashon. Mi pais lo konosé generashonnan ku lo kambia mundu. Mi kompromiso ta pa guia nan i eduká nan. Bon tardi na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa extraordinario di Gobierno di Kòrsou pa awe djaluna dia 12 di òktober di aña 2020. Bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon y medianan sosial. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, pero tambe presensia di nos Minister di Desaroyo Ekonómiko señor Steven Martina. E tópiko prinsipal pa awe ta Kòrsou ta drenta un etapa nobo y mi ta pasa palabra mesora cu nos Prome Minister. Minister. Danki Egbert, miembronan di prensa, bon bini. Tur esnan cu ta siguiendo, colega Steven Martina tambe, un bon siman ainda. Bon bini na nos encuentro, berdad nos haña reaccion di reaccionnan di boso cu con bin berdad nos no a encontra otro siman pasa pa papia riba e tema aki, pero kisas Tur kos tin su motibu, manera nos a bisa, anto ku awor aki nos por papia riba e trayekto ku nos a bin ta kana ku Hulanda, despues ku a debatí tambe den Staten, kaminda nos a logra di haña tambe un sosten di un mayoria pa sigui kana e kaminda ku nos ta kanando ku Hulanda. Papiando di esei, manera nos sa, tabata un kaminda bastante largu, pero tòg mi kier a bai bèk i duna un bista Kuminsando na seis di yüli, kaminda djis despues tambe nos a topa akinan, kaminda nos a risibí un proposishon di Hulanda ku tabata inkluí entre otro e pakete di pais, e landspakket i tambe e Rijkswet, osea e lei di konsenso ku na e momentu ei tabata e wettelijke grondslag pa instituí un Caribisch Hervorming Entiteit. Dies di juli ta tin e reunion di Conseho di Minister di Reino, caminda einan Premier Rutte despues cu nos a delibera a duna espacio na Corsou pa hiba combersacionnan cu Hulanda pa yega na un compromiso politico, osea un acuerdo riba e pakete cu ta tin riba mesa na e momento ei, pasobra manera ta conoci e pakete di dies di juli en todo caso no tabata carga nos aprobacion. Despues di a instituí gruponan di trabou i nos a pasa dor di e dokumentonan, tantu e parti di reforma komo e parti hurídiko, nos a manda un reakshon 28 di yüli pa, den e kaso aki, e presidente di Konseho di Minister di Reino, Premier Rutte, den kua nos a trese tambe nos puntonan di preokupashon, nos remarkenan, pero tambe nos a bisa ku nos ke drenta diálogo pa traha na un manera konstruktivo den un riba e kontenido i pa despues pa wak den kua bachi nos ta hinka esaki. Nos a pidi mesora tambe, manera ta konosí konseho di nos Raad van Advies ku nos a risibí 31 di yüli, esaki despues a keda kompartí tambe ku nos Parlamento pero tambe ku Hulanda pa mustra e motibunan konkreto, la bisa inhoudelijk, ta pakiko nos no por a bai di akuerdo ku tin riba mesa. Nos a sigui kana e kaminda di buska. aserkamentu, buska pa yega mas serka di otro, en todo kaso ku Hulanda. 3 i 4 di ougùstùs nos a reakshoná tambe riba kontenido riba nivel tékniko ku den e kaso aki e ministerio BZK ku ta Binnenlandse Zaken Koninkrijksrelaties. I 10 di ougùstùs nos a manda karta adishonal pa sekretario di Estado Knops i a pidi pa nos sinta na mesa i negoshá. 26 i 27 di ougùstùs e serinan di konsulta a kuminsá riba e lei i e landspakket, e pakete di pais. 2 di sèptèmber nos ta tin bishita di Staatssecretaris Knops akinan ku a papia ku mi persona i tambe ku Steven Martina kaminda na e momento ei despues di basta intento di nos banda nos a logra un apertura, nos a logra tambe pa palabrá ku otro ta kon nos por kana yega un kompromiso polítiko reakshonando i dunando nos kambionan riba e pakete ku nan a presentá, tantu riba e lei komo e landspakket, i esei a tuma lugá tambe. Dus 10 di sèptèmber e ora a kuminsá un di dos buèlta di konsultanan riba nivel tékniko. 2 di òktober esakinan a konkluí i despues di esei Konseho di Minister a deliberá riba e kontenido di esaki i a bai di akuerdo, a informá Staten tambe di esaki i manera nos sa un reunion ku a kuminsá 9 di òktober último ei kaminda nos a deliberá ku Parlamento a kulminá 10 di òktober 2020 10 10 20 ku un moshon kual ta duna nos e respaldo pa nos yega na e akuerdo polítiko ei ku Hulanda basá riba e kontenido ku a keda negoshá. E ora natural e pregunta ta kiko ta sigui awor? Pasobra ta tin e pregunta bèrdat ku si tin un akuerdo si òf nò, klaro esaki mester keda formalisá próksimamente den un reunion di Konseho di Minister di Reino. Esei no tin fecha p'e ainda. Mi por bisa ku nos ta den konsulta ku BZK i mi ta tin reunion òf reunion, mi ta tin un call ku Staatssecretaris Knops tambe ku a bisa di nan banda nan ta hasiendo tur esfuerso pa mas lie posibel por tene e reunion di Konseho di Minister di Reino aki kaminda nos lo por duna aprobashon na e pakete ku a keda negoshá. Un pakete integral ku ta inkluí entre otro e landspakket, ta inkluí tambe e Rijkswet ku lo sigui kana su kaminda bai Raad van State. Un bia mas pa klarifiká, nos lo bai di akuerdo awor aki ku nos tin kòmfòrt ku e kontenido pa e sigui kana su kaminda bai Raad van State. Huntu ku esei nos lo tin algun punto mas di atenshon ku nos ke pa Raad van State aklará riba dje den kuadro di nos statut. Anto despues e resultado ei lo bin bèk, posiblemente lo bin amienda atrobe den e lei pa despues e finalmente yega nos propio Raad van Advies i tambe Raad van State. Por bisa ku en todo kaso Señor Staatssecretaris Knops tabata kontentu ku lokual nos a logra te ainda i manera bisa ta entusiasmá i ta hasiendo tur su esfuerso di su banda tambe mustrando e urgensha pa nos por yega na e desishon ei den Raad van Rijksministerraad. Mientrastanto tambe, pasobra papiando di urgensha, naturalmente nos ta kòrda ku nos ta den un krisis di Covid 19 ku nos ta manehando, ta pa e motibu ei, a konsekuensia di esaki, nos tin falta di likides riba nos presupuesto debí na entradanan ku nos no a haña sigur den e luna di aprel bin ariba. I nos mester tin tambe fondonan pa nos por duna sosten, kontinuando ku e sosten ku nos tin duna na e nauwregeling, por ehèmpel pa empresanan, tin otro areglonan ku tambe, p'e mi ta kere esaki kolega Steven Martina lo por amplia riba dje, ku nos ke inkluí pa tin un pakete mas mas robusto, mas integral ku ta yuda empresanan sobrebibí pa despues bin krese. Pero tambe den un kombersashon ku nos a tin riba nivel polítiko ku Staatssecretaris Knops nos a bisa ku ta importante pa di nan banda nan konsiderá pa e sosten sosial ku nos a bin duna na esnan ku a pèrdè trabou, na esnan ku ta dependé di onderstand etc. Pa esaki tambe por a finansiá ku ayuda di Hulanda pasobra no ta realístiko pa nos sinta kòrta, sigui kòrta den nos presupuesto, pa for di nos propio presupuesto finansiá un sosten ku den nos realidat ta sumamente importante pa un bisa grupo importante den nos komunidat. Natural, na e momento ku bo tin un akuerdo polítiko ku ta keda formalisá na den un reunion di Konseho di Minister di Reino, na e momento ei nos por kuminsá konta riba e finansiamentu di e di tres tranche. Esei natural, un di e kondishonnan tabata ku nos mester a kumpli ku e kondishonnan di e di dos tranche. Esei di nos banda nos a hasi lo máksimo esfuerso i nos tin konfiansa ku esei lo keda konfirmá tambe den e reunion. I despues di esaki lo kuminsá traha riba e agenda di implementashon, e agenda di invershon i reformanan ku mester wòrdu finansiá. Esaki no ta bai warda te na momento ku e órgano, dus e entiteit ku awor ke bira órgano di reforma i desaroyo, no ta warda yori pa e lei ei keda kla, mesora ta kuminsá traha riba ehekushon huntu, un tim di Hulanda ku un tim di Kòrsou, gobièrnu di Hulanda i gobièrnu di Kòrsou. Nos a menshoná tambe ku tin un oferta di Hulanda ku ta den un suma di 30 miyon euro. Ta un inisiativa, mi tin ku bisa, di Hulanda i Staatssecretaris Knops i e ta bini un forma di un donashon pa proyektonan pa mehorá infrastruktura, edifisionan di skolnan i tambe pa prepará nan bo bisa pa e proseso, e trayekto di digitalisashon ku ta andando. Esei ainda nos tin bai detayá ainda i tin ku traha e planesnan. Parti ta kla kaba pero tin kabi traha e business case pa esaki, pero e kompromiso en todo kaso ku e akuerdo polítiko aki esei ei ta bini disponibel. I manera mi a bisa ku e kompromiso aki, ku un akuerdo den Konseho di Minister di Reino, trabou tin ku bai kuminsá mesora. So mi sa ku bosan tambe ta hasiendo e pregunta von awor dikon awor si? Bon, pasobra awoki tin un commitment, tin un compromiso na prome lugar nos cu nos propio pais, pero tambe di parti di Hulanda pa yuda cu e financiamento, pa pone financiamento disponibel tambe ora nos prepara nos business casenan pa e inversionnan y tambe hunto ta bay traha riba e agenda di ehecucion y tambe lo wak recursonan cu nos mester con pa organisa ehecucion Pa e biaha si nos tin un resultado mas optimal i kisas aselerá manera nos a bin ta bisa. I ta p'esei tambe nos a yama esaki un etapa nobo, no ta solamente un etapa nobo lokual tabata mi deseo tambe for di momento ku e gobièrnu aki a sinta, mi ta kòrda mi promé kòmbersashon ku Premier Rutte kaminda mi a bisa tende nos ke duna un kontenido nobo tambe den e relashon entre paisnan di Reino, pero tambe ku Hulanda, un kolaborashon nobo kaminda nos lo sa kon pa traha huntu, kon pa saka lo máksimo di e forsa ku nos tin den Reino, pero na benefisio di e paisnan, pa e paisnan krese tambe den nan outonomia, pa nos krese den nos gelijkwaardigheid i pa bèrdat nos tin un balor agregá muchu mas grandi pa nos mes, pero tambe den e konteksto di Reino. Pues, di nos parti awoki tambe tin trabou. Mi ta keda ripití esei i no parti di gobièrnu so i polítiko so, mandatarionan so, nos tur huntu, sektor privá, sektor, bisa nos NGOnan, etcetera, Tur pa nos realisá awor aki nos propio potensial, basá riba nos propio forsa, nos mes ambishonnan i bèrdat kuminsá karga nos responsabilidat kompleto den kuadro di nos outonomia. E p'esei, ami no ta kere den kasualidat ku ta nèt awor ku nos a kaba di para ketu na dies aña di outonomia. ku nos ta drenta e etapa nobo aki. I ta keda na nos mes. Laat mi pone asina aki, kuantu djus nos ta bai saka for di e oportunidat aki, ehekutando, implementando reformanan, pero tambe sòru pa e invershonnan bin i pa invershonnan aki ta nifiká algu den kuadro di desaroyo ekonómiko, desaroyo sosial, pero esei gustosamente mi ke pidi pa mi kolega Steven Martina un beki amplia riba esei. Hopi lie e ora mi kier a pasa riba si, reforma, ta kiko e kos ei ta, ta kiko e etapa nobo aki tin ku nifiká. Klaro mi ta kere miembronan di prensa ta bon konosí ku e e pakete, e landspakket ku mester ehekutá, ku ta parti bo por bisa di reformanan ku nos mes a a proponé i a entregá na Hulanda via di CFT. E ta nifiká diferente kos. Na promé lugá, naturalmente, nos mester un finansa públiko sta la bisa stabil, kaminda nos ta yega na balansa i despues surplus. Kaminda nos entradanan ta surpasá nos gastunan, ke men di un banda mester baha e gastunan i traha riba, bo por bisa, entradanan ku ta ku ta stabil, ku nos por konta riba dje. Mihó kòntròlnan interno, mihó sistema di kontrolá, esaki mi por bisa ya kaba ta den implementashon. Nos kolega minister di Financiën a bini ku financiële direkteuren, internal controllers, a hasi invershon den konosementu di nan i nan ta in place. Mester bini un mihó sistema pa duna supsidio pa nos tin sigur ku e ta mas transparente i ku e sènnan ku ta wòrdu supsidiá realmente ta bai na e produkto i servisionan ku nos mester. Pa loke ta e aparato públiko, obviamente mester bini un gobièrnu ku ta mas efisiente, mas moderno, ku ta duna mihó servisio i mester traha un aparato públiko ku ta kosta ménos. Esei a pone un benchmark kompleto tambe den e landspakket ku ta 10% di nos produkto doméstiko, nos GDP. I mester sigui ku esfuersonan di digitalisá. Impuesto, esaki tambe tin un belastingherziening ku ta kanando ke mester bin di un sistema di impuesto ku ta mas husto i mas efektivo, mas fásil pa kobra i ku realmente tin insentivonan tambe ku ta stimulá nos ekonomia. E sektor finansiero, i akinan nos ke men di e sektor bankario etcetera, esaki mester ta unu mas resiliente. Kaminda ku mihó supervishon, kisas bo bisa regulashonnan adaptá òf aktualisá ku akinan nos por evitá lokual nos a mira den e situashon por ehèmpel di Girobank i Ennia. Riba e parti ekonómiko algu ku Steven Martina a bin ta boga p'e i ta traha riba dje, p'esei mi ta laga e splika e parti aki, pero sumamente importante pa nos tin e instrumentonan pa por finansiá i bo por bisa reformá tambe nos merkado di kapital. I esaki tambe mi por bisa den un kombersashon ku nos a tin ku Staatssecretaris Knops, el a komprometé, el a tuma nota tambe di e moshon di Staten ku tin un timeline den dje, enton el a bisa ku e ta komprometé pa hasi esfuersonan pa kumpli ku esaki. Tur esakinan natural ta importante pa ayudo agudo na nos empresanan, mas ku esei ta forma parti di reformanan duredero di nos klima di invershon. Sektor di kuido tambe natural nos tin ku sigui hasi esfuersonan pasobra tin basta den ehekushon kaba pa nos baha gastunan, osea kontené gastunan mientrastanto ku bo ta mantené Kalidat di kuido i un di e aspektonan ku tambe ta trahando riba dje, i mi tin ku menshoná akinan spesífikamente minister anterior Suzy Camelia Römer, ku a traha tambe riba kolaborashon entre islanan den Karibe, entre otro riba kuido, pero tambe kolaborashon riba nivel di kuido di hospital. Fondonan mas sostenibel riba enseñansa, obviamente akinan mester bai modernisá kuríkulo, mester prepará a base di nos agenda di enseñansa tambe nos alumnonan i tambe nos hendenan pa tin e abilidatnan di siglo 21. Digitalisashon ta un ròl sumamente grandi den esaki, akseso na kalidat di enseñansa mas inklusivo. I naturalmente un aspekto importante ku nos tin ku bai traha tambe ku Hulanda riba dje ta kon pa promové i fasilitá mas tantu estudio den regio. I final, estado di derecho, akinan tambe tin diferente proyekto pa mehorá kòntròl, rechtshandhaving, i tambe bo bisa kòntròl na frontera, por ehèmpel ku nos wardakosta i diferente krimennan ku bo tin ku bai atendé na un manera mas efektivo. Pero un bia mas esaki ta un pantaya di tareanan pero tambe oportunidatnan ku nos tin nos dilanti. Ke men di nos awor aki por habri un kapítulo nobo, drenta un etapa nobo, pero e éksito no ta bin di mes, E mester bini ku nos propio esfuerso, nos propio kompromiso ku nos ambishonnan i ku nos pais. I p'esei un invitashon atrobe pa huntu nos ban i drenta e etapa nobo aki. Mi kere tene te ei p'e introdukshon. Danki Minister Rhuggenaath. Mesora nos ta pasa palabra pa Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Steven Martina. Minister Martina. Sí, di mi parti tambe un bon tardi. I masha masha danki p'e presensia. Un etapa nobo, anto esaki naturalmente pa krea perspektiva. Anto dikon nos ta kere nos ta kere ku por krea perspektiva? Si nos ban bèk i komprendé hopi bon e entidat i e landenpakket, nos ta sumamente kontentu ku e landenpakket ta un trabou di kolaborashon entre Hulanda i Kòrsou, ke men di huntu mester yega na e kontenido I esei ta wòrdu rigí atrabes di e un asina yamá Onderlinge Regeling, artíkulo 38, insiso unu. E entidat riba su kurpa ta bira e ora ei un entidat kaminda por akudí pa e asina yamá finansiamentu. I e entidat aki ta bini wòrdu regulá atrabes di un Rijkswet, artíkulo 38 di nos Statut, insiso dos. I e entidat aki preferiblemente nos kier a mira ku e tabata konsistí di sinku òf shete hende, pero na e momentunan aki e ta konsistí di tres hende. Nos kier a mira pa kada isla tin e oportunidat di selektá un hende, pero na e momentunan aki nos no a logra esei. E tin tres hende, lokual si nos a logra ta ku huntu ku Kòrsou mester yega na e profielschetsennan i por lo menos un persona mester tin afinidat ku e islanan, anto den e kuadro ei tambe nos a definí kiko ta afinidat, ku el a biba kinanan òf el a traha kinanan, en todo kaso durante su karera e tabata tin hopi djaber ku e islanan, den e kaso aki Kòrsou, i na modo di bisa e ta komprondé e kultura, e ta komprondé nos idioma, nos emoshonnan, nos manera di ser, nos forma di hasi jokes, etcetera, ke mende e por kombibí kon e forma ku nos ta biba akinanan. I tambe ta sumamente importante pa bisa ku na momento ku skohe e persona ei mester tin overleg previo ku Minister President lesa Gobièrnu di Kòrsou. Esei nos a logra n'e momentunan aki, pero tambe ku e pregunta spesífiko na Raad van State pa Raad van State tambe duna su opinion, su advis, kiko ta haña di e konstelashon di e entidat aki. Otro punto ku ta sumamente importante dje entidat ta ku nos a logra kita tur konfushon, nos a logra klarifiká Ku niun momento so e entidat aki no por mina outonomia di Kòrsou. Kiko esei ta nifiká eksplísitamente? Esei ta nifiká ku den e, ban bisa, formulashonnan den e Memorie van Toelichting, na hulandes ta wòrdu bisá, e entidat no tin bestuurs en wetgevingsbevoegdheden. Ta nifiká ku e entidat aki no por tuma e ròl i e tareanan di gobièrnu ni di parlamento. I ta p'esei nos tin konfortabilidat ku e totalidat riba mesa awor aki ku ta konsistí di e landenpakketten huntu ku e entidat i kon eseinan lo mester bai funshoná den práktika. Awor dikon e ta trese perspektiva? Pasobra e entidat aki Por dentro di e obhetivonan amplio di e landenpakket por bini ku financiamento pa proyectonan. I sigur esaki nos ta haña hopi importante pasobra ku esei nos por hasi muchu mas den e kapítulo ekonómiko ku nos ke yama te asta sosial ekonómiko, ke men di proyektonan ku ta kontribuí na ekonomia pero tambe e parti sosial. Enanan nos por krea diferente inisiativa, tradusí esaki den proyektonan konkreto, hasi nan parti di e agenda di implementashon i bai pa nan por wòrdu finansiá dor di e entidat. I esaki ta krea muchu mas oportunidat pa no solamente lokual nos por hasi dentro di nos presupuesto, pero tambe pafó di nos presupuesto inisiativanan por ser finansiá na momento ku nos por demostrá un bon business case. Esaki ta krea perspektiva, apertura pa hasi muchu mas ku nos a kustumá di hasi dor ku e parti finansiero tambe lo ser tratá. Otro punto importante den e totalidat manera Minister Pres a menshoná ta e parti di e areglonan di garantia. E areglonan di garantia manera Hulanda konosé nan i tambe bes konosé nan awor aki, nos a pidi pa hasi esakinan disponibel na Kòrsou tambe. Esaki pa nos ta un, na modo di bisa, game changer den nos sistema di ekonomia i nos sistema finansiero. Dikon? Pasobra via di e areglonan aki di garantia, sierto proyektonan ku no tabata posibel pa motibu di nan riesgo ta haltu òf e finansiamentu no tabata yega, derepente dor di e garantia aki sí nan ta bira disponibel. Laga mi hasi un ehèmpel. Por ehèmpel, bo tin un proyekto ku ta kosta shen mion. Na banko bo por haña sesenta mion pa e proyekto i e invershonista, e doño, por bin ku binti mion. Na tur ta ochenta mion. Falta binti mion. Anto kiko e areglo di garantia aki ta hasi? E ta bisa banko abo stretch, por ehèmpel, ku diesinku mion mas, Inversionista a bo stretch cu sinku miyon mas, el a cera 20 miyon, pero p'e 20 miyon ey tin garantia. Ke men di si cualkier cos bay malu den e proyecto, e banco por acudi na e fondo di garantia y e inversionista por acudi na e fondo di garantia pa e 20 miyon extra cu mester a stretch Tòg e no ta bai kompletamente pèrdí. Anto e instrumento aki, si bo analisá kon ekonomianan den promé mundu ta desaroyá i bira eksitoso, ta pasobra nan a logra implementá e tipo di instrumentonan aki ku ta promové desaroyo i ku ta hasi desaroyo ku tal bes e rísiko ta un poko, ban bisa, dimas p'e banko, p'e invershonista, tòg posibel. Ta p'esei nos ta hopi den e kaso aki, ya, laat mi bisa kontentu, en todo kaso antusiasmá, pasobra e instrumento aki ta bai ta algu nobo den e merkado di Kòrsou i ku esei nos por stimulá nos ekonomia di un forma konkreto i tambe ya kaba nos a bai bèk na e institutonan finansiero, bankonan, Kompanianan di seguro ku penshun, fondonan di penshun, tur esnan ku ta duna fiansa i a kombersá ku nan i a puntra ya kaba kuminsá inventarisá lokual bosan tin den portefeuille ku na momento ku e areglonan di garantia aki t'ei si e invershonnan aki ta bira posibel. Ke men di e trabounan ta kanando i e espektativanan ta grandi Pa nos promové nos desaroyo ekonómiko dje forma ei, mas plaka ta bini den komunidat, mas invershon ta sosodé, dor di mas invershon, mas kupo di trabou ta wòrdu kreá i dje forma ei nos ta traha riba e ambishon grandi di dje 5000 kupo di trabou pa tur hende haña trabou den e próksimo seis añanan ku nos ta bai aki. Kimendi, bisando tur esaki, E pakete ku tin riba mesa ta un pakete awor ki akseptabel. Un otro punto di hopi importansia tambe ta e parti di e Rijkswet, un consensus Rijkswet, kon e ta kaba. Esei a klarifiká, e ta kaba e asina yamá van rechtswege, no tin nodi tin konsenso pa e kaba, ta ora e fecha di terminashon yega el a kaba. Tambe a hinka den ku despues di tres aña ta evaluá i tambe a hinka den si partidonan ta di akuerdo por kontinuá. Pero esei ta si tin un konsenso pa kontinuá. Pero pa lokual ta trata terminashon, esei a keda kompletamente aklará. Ke men di resumiendo tur esaki, kiko nos a logra? Mi ta kere nos a logra basta kos konkreto. Nos a logra, manera Minister President a bisa, ku konkretamente ta bai tin ayudo di likides tanten ku nos ta den e situashon di Covid, tin ayudo di likides, ke esaki ta nifiká konkretamente p'e parti di ekonomia? Ku nos por sigui garantisá nou, nos por sigui garantisá pagonan na empresanan individual, nos por sigui garantisá, pasobra esei ta e parti ku nobo a bin aden, e parti di e fondo di alivio, e parti sosial, kaminda e hendenan ku a pèrdè trabou promé ku Covid i despues di Covid ta sigui haña nan pakete di alivio i tambe e bòn pa kumpra kuminda ta keda na vigor. Tur esakinan awor aki ta keda garantisá. Tambe konkretamente lokual nos a logra, manera Minister President a bisa, e 30 miyon pa nos por kuminsá, 30 miyon euro pa kuminsá hasi e diferente renobashonnan den e área di enseñansa pa lokual ta trata e gebouwnan, pero tambe pa lokual ta trata instrumentonan, e parti digital. Konkretamente a logra tambe un, ban bisa, hasiendo apelashon riba areglonan di garantia, manera mi a splika awor ei, esei ta bai pone un desaroyo ekonómiko akselerá den nos komunidat. I tambe mi no sa ku a papia riba esei, pero tambe un solushon di giro a traves di un inyekshon di kapital i last but not least pa duna henter e entidat aki i su funshonamentu mas un kontenido di desaroyo a disidí tambe ku e nòmber lo kambia ta hinka e O di ontwikkeling aden, e órgano, Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, E Organo di Reforma i Desaroyo pa duna realse na e kapítulo di desaroyo sosial-ekonómiko ku Kòrsou mester mester di dje un forma bon artikulá pa nos sali for di e krísis ku nos ta awor aki atraves di e konsekuensianan di Covid. Mi kere keda te aki i spera ku nos a duna aklarashon, informashon riba e diferente aspektonan i naturalmente habrí pa e diferente preguntanan. Danki Minister Martina. Mi kier a suplica tur hende pa yuda mi maneha e ora di forma efectivo, eficiente. Nos ministernan tin compromiso sorry, mitar di sinku, por lo tanto Minister President mester ta den Parlamento tambe mitar di sinku. Ta keda nos masha tiki tempo mes y nos tin cu rond af un tiki mas tempran. Mi ta cuminsa mesora cu Khalil Guribaldi. Khalil. Feliz atardi. Mi no sa ken lo por contesta mi pregunta. Mi ta kere un pregunta aclaratorio di e parti aki. Mirando ku Aruba a negoshá ku diferente otro pais, mi ta suponé ta paisnan, pero nos nos pregunta ta básikamente Kòrsou lo a por a negoshá ku otro pais i no tambe so ku Hulanda? Si ta referí parti finansiero, Sí, parti finansiero, sí. Mi tin ku bisa ku den nos kaso sí nos tin un otro areglo kaminda ku Rijksministerraad, Konseho di Minister di Reino, mester aprobá Finansa, fiansa y hasta Hulanda mester schrijf in prome, pero locual si mi por bisa, mientras tanto cu nos tabata na mesa cu Hulanda, Minister di Financiën, principalmente di parti di Gobierno a sigui explora otro alternativanan, incluso alternativanan local, pa asina ey si no a resulta cu Hulanda, nos ta tin otro posibilidadnan pa financia, bo bisa, e parti di falta di liquidez cu nos ta tin mester. Dus e posibilidadnan nos a explora nan. Mi siguiente pregunta ta pa Minister Martina. Minister a menciona awor e tres persona. Mi no sa si Minister por nos un tiki mas informacion di e tres personanan ei. Si, e entidad mester consisti di un bestuur, anto e bestuur ei ta consisti di tres persona. Anto manera e tabata den e ley anterior, e tres personanan aki ta wordo nombra door di Hulanda. Dor di e minister di BZK. Anto nos a bisa un dado momento ku nos tabata ke pa e no ta tres pero te hasta shete persona, di tal forma ku Aruba, Sint Maarten i Kòrsou tambe por nombra un persona. I tambe nos a bisa un dado momento ku esei ta nos deseo. Nos no a keda kla ku esei, ke mende por los momentos Tin den e, ban bisa, e documento cu tin awor aki, tres persona, e entidad ta keda consisti di tres persona. Mi tin ki bisa tambe awor cu e rol di e entidad a bira mucho, mucho mas concreto y e entidad no tin, bestuurs ni wetgevende bevoegdheden en en anto e no ta parti di ehekushon di landspakket tampoko. E ban bisa e exigencia pa pa realmente tin un hende door di nos nomina e den a bira menos. En todo caso nos a pone awor ki na huicio di Raad van State pa Raad van State tambe duna su opinion riba e constelacion di e bestuur ey di tres. Danki señor Martina. Siguiente pregunta, señor Sulbaran. Señor microfono. Señor Rhuggenaath, splica mi con bo por tin, con bo ta bay busca un consenso cu bo no tin un acuerdo politico firma ainda. E parti mi no ta comprende. Mi ta asumi cu bo ta sali for e punto di bista cu e acuerdo politico ta bin prome, despues bo ta busca e consenso. Pues mi ke sa con bo ta bay busca un acuerdo politico sin cu bo haña consenso ainda. Bon, laat mi pone asina aki, nos tin consenso riba e contenido di e cambionan cu a bisa a negosha ultimo simannan, e cambionan den e Rijkswet, pero tambe e Landenpakket. Nos tin un acuerdo riba dje cu Hulanda, numa cu esaki ta wordo formalisa na momento cu nan wordo verwerkt den documentonan adapta cu tin cu bay Conseho di Minister di Reino ta eynan e ora ey, n'e momento ey lo bo tin un decision caminda uno e Rijkswet ta sigui cana su caminda bay Raad van State, e Landenpakket e ora ey ta un onderlinge regeling si y pa lo bisa pa por consolida e acuerdo politico ey, esey nos ta den deliberacion ainda cu Hulanda na ki momento y na unda esey ta sosode, lo bo tin cu bo bisa firma, si mi por heme asina, y tambe un documento caminda bo ta formalisa e acuerdo riba contenido di e landenpakket cu ta un onderlinge regeling, ke mende e ta conforme na statuut articulo 38 inciso uno entre Kòrsou i Hulanda. Pero ta un pakete total, inkluso e partinan ku Steven Martina a bisa aserka ku no tabata parti di e pakete original di dies di yüli, pero ku a bin den kombersashonnan ku nos a tin ku Hulanda. Esei bèrdat, nos tin wak un un momento pa nos por modi di papia pone firma bou di esaki. Pero pa lokual ta e landspakket I e Rijkswet, esakinan tabata forma parti di e puntonan ku ta bai huntu ku e finansiamentu di e di tres tranche. Esaki lo tin ku bai tuma lugá den un Konseho di Minister di Reino i mi ta kere den e próksimo dianan nos lo sa presis ki dia esei lo tuma lugá. Señor Sulvaran. No, bo no kontestá e pregunta mi ta puntra bo asina. Dus si mi bai bo tras señor i mi ta mi ta asumí ku tin un konsenso A papia riba landapakket, a papia riba oho. Esei ta nifiká spesífikamente, si mi tradusié, bosan sa kiko ta bai pasa ku grondontwikkeling, dus kiko kiko ta bai pasa ku nos terenonan, bosan sa kiko ta pasa òf kon nos ta bai paga e fiansa di 3.2 mion, anto kuantu sèn eksaktamente nos ta henda nou, i bosan sa sigur kiko ta bai pasa ku tur nos kompania. Anónimo. Pasobra p'esei tin pará den e landapakket. Dus ta, dus. Oké, Sí, djis kòrtiku pa Dus riba amplia. esei boso ta bai, tòg? Ke me boso Tin. sa spesífikamente kiko nos ta bai firma? Nos sa ku tin konsenso riba e kontenido, e kambionan ku nos a logra den e Rijkswet i tambe e landenpakket. E manera nos a bisa tambe, komo parti di e akuerdo, e landenpakket aki òf e landspakket mester wòrdu tradusí den un uitvoeringsagenda kaminda ta bai detayá diferente di e puntonan ku Bo a trese dilanti, esei ta bai hasi huntu ku e men di un tim tékniko di Hulanda ku un tim tékniko di Kòrsou mester bai wèrk uit. So den e landspakket tin metanan general i tambe algun punto ku ta forma parti di un kuadro di reforma. Ke men tin sierto detayes ainda ku nos tin ku wèrk uit p'esei pa kontestá bo ku spesífikamente tin konsenso riba e bo bisa e dos paketenan, e dos dokumentonan ei ke men di Rijkswet Landspakket, tambe e way forward den sentido ku e mester wòrdu uitgewerkt den uitvoeringsagenda ku investeringsagenda i tambe ku Hulanda ta komprometé pa a base di business cases etc. No firma, no finansiá solamente reforma pero tambe proyektonan individual. Pa lokual ta kompanianan anónimo, esei sí ta den e Rijkswet kaminda lo bisa ta tin un impreshon ku e entidat manera e ta ta, ta por a riba su mes. partisipá den aandelenkapitaal di kompanianan di gobièrnu, anto esei a aklará awoki den e teksto ku ta a petishon, unu, mester kumpli ku tur nos leinan, pero tambe ku ta na petishon di e kompania osea akshonista, ku den kaso aki ta gobièrnu òf land, pasobra awoki mester di aprobashon di Staten tambe por e ora e organ lo por partisipá den aandelen kapitaal. Ke men di a detayá si riba diferente tema mas spesífiko pa nos e aklarashonnan importante ku nos ta tin mester, pero tin sierto kos ku den e kuadro di ehekushon mester bai detayá ainda. Señor Martina tambe ker a elaborá riba esaki? Si. No, no mi ta kere, Minister President a bisa ke kisas mi ta reenforsá si antes tabata kere ku e entidat por partisipá den kualke kompania di gobièrnu sin mas Sin aprobashon di Konseho di Minister òf Parlamento, esei no ta kit'é fei mesa. E úniko forma ku nan por partisipá ta pasobra Konseho di Minister huntu ku Parlamento a pidi esei i a duna aprobashon n'esei. Pero bo ta spesifikando kiko nos ta firmando. No tin niun detayes, no tin kuantifikashon. Bo sa no tin niun kuantifikashon kiko nos ta bai firma pa futuro di nos pais. E problema no ta e firmamentu, pero e kontenido, e pueblo mester sa kiko nos ta bai firma. Entonces splika nan ku nos no ta djelewe, nos tin ku yega na un akuerdo polítiko promé, nos no sa kiko nos ta bai firma ainda. Ta ta esei ta e situashon. Korekto, anto mi mi ke reakshoná riba esei. No por spesifiká awor ki tampoko e sifra. Pasobra awor aki ta bai traha riba e uitvoeringsagenda i e investeringsagenda. Anto den e investeringsagenda e kantidat di finansiamentu ta bira konkreto. N'e momentonan aki e no ta. I Hulanda tambe tin ku reservá esakinan den nan begroting i komo tal nan mester ta spesífiko na momentu ku nan bai spesifiká esei. Reservá esei. Ta p'esei, n'e momentonan aki lokual tin ta e kompromiso di e proseso. Anto e proseso ta nifiká huntu bo ta yega na un uitvoeringsagenda, bo ta yega na un investeringsagenda i na momento ku bo tin akòrt riba e investeringsagenda bo tin un obligashon di e entidat na moda di bisa pa e sòru pa e finansiamentu. Siguiente pregunta, Lisandra Trinidad. Sí, bon tardi. Siman pasá mi a puntra Minister Martina den rueda di prensa di Partido man di e tercer persona den e komishon, den e entidat, ku mester tin un hende ku tin afinidat ku Kòrsou k'eseinan. Kon, ki ta e garantia ku e persona aki den e komishon ei tin influensha, su influensha pa Kòrsou ta garantisá? pa logra algu pa Kòrsou? Bon, naturalmente su profil, ta p'esei e profilschets ta wòrdu kreá huntu ku nos tambe, esei ta unu. Dos, e persona mester ta un persona kompetente, ke mende den su karera e mester a mustra ku e por ehersé e tipo di funshonnan aki. I e di tres punto ta e parti di afinidat, e konosé nos isla, e konosé e bai ben nos kultura, pero tambe e por sinti e parti emoshonal, kiko ta di importansia pa nos, etcetera, etcetera. Anto e ora ei ta e influensia di e persona ei ta es e lokual ta bai determiná tambe den e entiteit kon desishonnan ta tuma lugá. Awor, laga mi bisa esaki, e entidat ei un dado momento mester sòru pa e parti di finansas. Pero, lokual e tin ku bai finansiá ta pasobra tin un akuerdo riba e kontenido dor di Hulanda i Kòrsou. E landenpakket den e uitvoeringsagenda i e investeringsagenda ta un akuerdo. Ke men di e chèns pa bo bai yega na un akuerdo lokual mester ser finansiá bai na e entidat anto haña un nò no ta asina grandi. Es mas, nos ta kere ku e ta kasi lo no sosodé, abo bo bisa esei nunka pa shen por shento, pero e no ta lógiko si Hulanda i Kòrsou a yega na un akuerdo pa ku un proyekto den e landenpakket, na momento ke bai e entidat pa finansiamentu, ke esei no ta wòrdu finansiá. Lisandra? Sí, na Prome Minister. Prome Minister a papia ku ta bai papia ku Knops pa e meneer Knops pa esnan ku a pèrdè trabou keseinan pa haña un sosten for di Hulanda. Esei ta algu èkstra òf e tambe ta inkluí den esaki? E ta inkluí, pero dikon e ta nobo? Pasobra te na e momentonan aki e posishon di Hulanda i tambe CFT su konsehonan na Konseho di Minister di Reino tabata ku nos mo di papia mester a traha espasio den nos propio presupuesto, ke men di nos mester a ekonomisá, ahustá, pa for di nos propio presupuesto finansiá esaki. Naturalmente, último simannan mi ta tin kombersashon ku Staatssecretaris Knops, mi a bisa ku uno nos a drenta atrobe un situashon di Covid diesnuebe ku nos ta tin transmishon lokal. Klaro, nos ta hasiendo todo lo posibel pa keda kana un kaminda balansá pa evitá lockdown keseinan, pero e ta impaktando ainda un grupo grandi den nos komunidat i ku pa nos nos ta konsiderá esei tòg tin su mérito pa e forma parti di e sosten i e fiansa òf e finansiamentu ku Hulanda ta fasilitá pa nos por tin e likides pa kubri kesei sin ku nos tin ku bolbe bai kòrta hasi ehersisionan den nos presupuesto di awor aki te fin di aña. Pasobra ta asina ei ku e likiditeitsprognose ku nos ta tin Aunke Minister di Financiën a haci algun ehercicio pa wak tog con nos por haciele pa fin di aña, pero e por tin consecuencia pa otro ministerionan pa gastonan nos tin cu haci. Y como tal el a bay di acuerdo cu ora nos pidi esaki cu e por wou inclui den e financiamento cu ta bin di Hulanda, ke men banda di e areglonan cu Steven a menciona manera nauw regeling, esaki tambe ta forma parti di e sosten finansiero di di Hulanda i tambe mi por bisa ku awor aki nos por spera ku den e siguiente Konseho di Minister di Reino lokual tabata riba mesa kaba pa e di tres tranche esei ta bin liber e ta bin na nos disposishon inmediatamente ku e akuerdo aki anto a base di nos Bisa likiditeitsprognose aktualisá te ku fin di aña, esei lo por bin adishonalmente riba e montante ku ta tin kaba bo bisa earmarked pa e di tres tranche. Danki minister. P'e siguiente pregunta Rick Hart. Ja, meneer Rhuggenaath, over die 60 miljoen, hè? Dat, dat is een gift, heb ik begrepen, komt eerder beschikbaar. Hoe wordt dat geld bewaakt? Nee, daar is er ook een proces voor. Zoals wij hebben aangegeven, hoe investeringen plaatsvinden zijn gebaseerd op projecten en business cases die wij gaan indienen. Uiteindelijk moet dit getoetst worden door het orgaan, maar vooruitlopend op het orgaan of de entiteit zal er een werkgroep van Nederland zijn die dan de projecten evalueert. Dus de gelden zullen meteen tot onze beschik of zijn beschikbaar gesteld, laat me het zo zeggen, 30 miljoen euro. En gebaseerd op onze plannen worden die gefinancierd en het wordt wel getoetst door Nederland. Maar dat gebeurt dus pas achteraf? Nou, dat gebeurt vooraf. Dus laat zeggen, de, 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 de ruimte is er, de gelden is er, zijn beschikbaar. Maar wanneer we de projecten indienen, worden ze getoetst en dan komt de financiering los. Ja. Meneer Martina, over die entiteit OHO. U zei dat er 3 mensen inkomen. 1 met affiniteit van het eiland. Komt er hier ter plekke ook een afvaardiging? Of bevindt die entiteit zich geheel in Nederland? Het bestuur van de entiteit bestaat uit 3, maar natuurlijk bestaat de entiteit uit meerdere mensen, waarvan wij verwachten dat een aantal ook zetels zullen hebben op Curaçao. Het bestuur zal waarschijnlijk een zetel hebben in Nederland, en daar hebben we net over gesproken. Het bestuur bestaat uit 3, maar naast het bestuur ook een hele, zeg maar, paraplu van een organisatie. Ja. Andere vraag nog gaat over de Giro, die noemde u juist. En betekent dat dat mensen nu ook echt verzekerd zijn van gelden die zij nog op de bank hebben staan? In die zin dat de minister van Financiën nu bezig is met de centrale bank. Daar komt dus een programma voor om de Giro overeind te houden. Ik durf niet te stellen dat dat 100% alle gelden gewaarborgd zijn, maar zeker wel voor alle kleine crediteuren. Zal het plan zodanig zijn dat die gelden gewaarborgd zullen zijn. Kunt u daar een bedrag bij noemen? Ik kan daar een bedrag bij noemen. Dat was om de bij de 170, 172 miljoen zal de kapitaalinjectie worden. Het is wel work in progress, dat tezamen met de centrale bank wordt gedaan. Dank u, minister. Wat krijgen mensen voor geld? Tot welke spaarbedragen moet ik denken? Ja, daar kan ik nu geen uitspraak over doen. Dat laat ik toch even aan de minister van Financiën. Belangrijk voor ons is dat een van de, zeg maar, dingen die bereikt zijn, is een oplossing voor Girobank en perspectief voor Girobank. Danki minister. Siguiente pregunta, Darwin Borschot. Mi ta hasi pregunta na tur dos minister presente, mi ke tur dos su reakshon. Tin hopi kos ta zona den nos direkshon ku nos ta sinti tambe un deskonfiansa pa loke ta trata e negosiashon ku a tuma lugá ku Hulanda di bèrdat lo bai kumpli ku tur loke a akordá. E situashon aki ta pone mi kòrda un tempu pasá ku eks prome minister Miguel Pourier tambe ta tei presente. Mi pregunta ta entusiasmo ku gobièrnu ta bini kuné n'e momentu aki ta loke tin un siguransa ku awor sí Hulanda lo bai kumpli ku nos? Bo sa, laat mi kont'é asina aki, mi ta kere den diferente kombersashonnan ku mi mes ta tin na Hulanda ku nan a rekonosé ku e bia ei ta tin konsekuenshanan pa lokual nan no a kumpli kuné ku e minister president di e tempu ei Miguel Pourier. Mi ta spera ku e lèsnan aki ta fresku den nan memoria. E henter e esensia i tambe e kambionan ku nos a logra, e aklarashonnan ku nos a logra den e pakete tambe tin mihó balansa awoki di kolaborashon. Pero manera mi a bisa tambe den mi introdukshon, nos no tin un lag'é na Hulanda so. E ta keda na nos e ora ei pa mustra e kompromiso pa nos pais i hasi esfuersonan pa realmente bai implementá awoki i laat mi ponele un poko ménos diplomátiko, no skibi plan so i papia kosnan bunita pero realmente sòru pa nan kristalisá. I ami tin konfiansa Hulanda ku ta yuda nos ku e finansiamentu i tambe ku a komprometé awor aki pa pone konosementu tambe na nos disposishon. Ami ta kere i mi a traha den sektor finansiero meskos ku Steven, ora ku bo ta mustra implementashon, bo ta mustra ku bo tin un ambishon, bo ta mustra e seriedat Pa implementá esakinan sobrá tambe ta bini. Ke men di akinan nos ta papiando tampoko solamente riba ekonomisashon, besparing, etcetera, ma den de kas nos ta papiando di desaroyo, nos ta papiando di ban konstruí awor aki, ta p'esei nos yama e etapa nobo e pais, kaminda nos ta bin ku reformanan, nos ta bai modernisá nos ekonomia, nos ta bai traha riba desaroyo sosial den bario, nos ta bai traha riba enseñansa, etcetera. Ku esaki lo sòru pa e kolaborashon ku nos por logra den Reino ku e bira e biaha si un realidat. E no ta mará na Den Haag so, kòrda bon ku nos tin diferente ministerio ku ya kaba ta trahando ku nan counterpart den e konteksto di Reino kaba, por ehèmpel di Gezondheidszorg, pero tambe onderwijs. Pero nos ke bai hasi mas ku esaki i krea un ambiente kaminda na Hulanda tambe, no solamente gobièrnu hulandes na Den Haag, pero tambe gemeentesnan etcetera ta wak nos komo partnernan ku ta reliable, ku ta konfiabel, ku ta serio. I p'esei mi ta proponé pa nos hinka esfuerso eidennan. Pero Bèrdat, konfiansa entre dos partner ta algu ku ta den transkurto di traha huntu bo ta bai na konsolidá esei. Pasobra esei tambe ta un realidat mi por bisa ku na momento ku e gobièrnu a ke sinta ku a bai Hulanda promé bia bo a ripará kasi ku nos tabata deskonosí ku otro. E relashon no tabata manera ántes, bo tin hopi miembro den Tweede Kamer etcetera ku no ta na altura di kiko realmente ta pasando akinan i tin hopi mal persepshonnan ta biba ainda na Hulanda i awor aki nos tin un chèns pa kurgi esei. Darwin. Mi ke tòg puntra algo. Bia pasá no ta señor Pourier no a kumpli? No, mi ta kere lokual mi a bisa ta ku Hulanda no a kumpli ku señor Pourier, apesar ku e tempu e gobièrnu di Antia huntu ku Kòrsou a kumpli ku kasi tur e eksigenshanan ku boluntariamente, pasobra ta Kòrsou a buska pa traha ku IMF, e parti di e sosten finansiero, e ayudo sosial, e invershon ei no a bini, i nos tur sa e konsekuenshanan di esei tambe, te ainda nos ta bibando ku e konsekuenshanan ei den nos realidat, awoki huntu nos tin ku bai wak kon pa krea un mihó realidat. Martina. Sí. Ami lo bisa nos ta entusiasma, entusiasmo, pero entusiasmo moderá. Ya, e entusiasmo ta moderá pasobra nos ta mira e perspektiva. Punto numero dos, bo puntra si tin garantia, nos no por duna garantia. Esei ta práktika lo mustra. Pero, lokual ta importante ta bo mester tin mesun aspirashon i e ophetivonan mester ta alineá. I den e kombersashon ku señor Knops nos a yega na otro ku nos tin mesun aspirashon. E aspirashon ta pa Kòrsou ta outosufisiente. Pa Kòrsou por para riba su mes pia. Pa Kòrsou no tin mas gastu ku entrada. Anto pa nos yega einanan nos tin sierto ophetivo, nos mester hasi sierto reforma. Anto e reformanan aki Minpres a menshoná nan den e diferente áreanan, enseñansa, salubridat, finansas i ekonomia. Anto den e parti ekonómiko nos a bisa e desaroyo ta hopi importante pasobra si bo no tin ekonomia, si hende no tin trabou, anto rei bo bo pais no ta bai drai. Ke men di riba e parti di vishon, mishon, aspirashon, ophetivonan nos haña otro. Awor aki tin un struktura pa implementashon tambe nos haña otro. Anto mi ta kere e struktura ei ku e landenpakket, anto finansiamentu atraves di entidat ei, tin tur ingrediente pa funshoná. Anto e entusiasmo ta ku huntu nos a bisa ban hasié, ban realis'é. E krísis ta pone e sentido di urgensia, ta p'esei nos ta entusiasmá, moderá ku nos ta ban logra i nos ta ban duna nos parti pa e pais por progresá realmente. Danki minister. E siguiente pregunta Maurino Nobrega. E uitwerking di e proposicionnan cu tin riba mesa, bosnan a pensa of tin un time frame palabrá caba ki ora e uitwerking aki mester ta cla? Sí, ta un par di luna toch? Sí. Cada pakete naturalmente tin su propio dinámica, pero lo antes posibel. Algun dje reformanan ta bai tuma un tiki tempu den e sentido cu bo mester haci estudionan profundo. Por ehempel e asuntu di edad di pensioen ta rekerí cierto estudionan, pero un dje reformanan cu tin ki bin rápido, por ehempel, ta e reforma di bo sistema di belasting. Si e ta promé di yanüari kaba via di ABB esei lo mester bini. Anto asina ei tambe ya kaba nos a identifiká diferente proyekto ku ta proyektonan interesante den kuadro di desaroyo ekonómiko pa Kòrsou ku n'e momentunan aki no tin sèn p'e riba nos kapitaaldienst. E proyektonan aki eigenlijk tur e proyektonan ku nos a identifiká kaba atrabes di e Groeiakkoord Tei, ke men di awor aki, huntu ku e grupo di trabou hulandes ku mester bin abou ku nos akinanan, nos ta ban revisá tur e proyektonan aki, hinka nan den un bachi di un bon business case i hiba nan pa finansiamentu pa mas rápido ku ta posibel nos pone e aktividatnan aki kuminsá funshoná di tal forma ku kuponan di trabou ta wòrdu kreá i nos por sigui padilanti. Mauricio Nobrega. Dus dependiendo ta cuanto tempo Cada, e ta cada requeri. pakete tin su dinámica, cada pakete tin su dinámica, pero tin un par como menciona cu ta cuminsa hopi hopi rápido y tin un par lo tuma un poco mas tempo. Duidelijk. Un pregunta siguiendo coleganan Giribaldi, Trinidad y tambe señor Hart, relaciona cu e di tres persona cu tin cu bin forma parti di e entidad. Ta algo di cual mi ta puntra, mi kier a puntra na tur dos minister si ta algo cu nos mester ke. Laga mi splica dicon. Tin un trayectoria cu nos a cana desde un principio te cu awor aki, anto a bin resulta cu, bon, no ta bay tacha autonomia di Corsou. Pa mi bisel e hopi simpel, no tuma mi na malo, pero tin hende cu ke por volg locual nos ta papiando aki den. Pa mi bisel e hopi simpel, practicamente locual Hulanda ta bay ke haci cu e entidad aki ta wak kico ta pasa cu nan placa. Right? Pero, na momento cu Corsou bay nombra un persona, awor e minister a sugeri, pero tabata mas su idea, no un plan, pa por ta apunta mas persona. Ministernan no ta verwacht cu e cos ey por eigenlijk bay frustra procesonan cu eigenlijk bo bo no mester ke mucho hopi intervencion den dje. Dus mi ta ripiti e palabra, e di tres persona aki ta algo cu nos mester ke pasobra ta for di cua gremio mester scoge e persona aki, for di nonde tin cu bin. Na momento cu gobierno propone un persona, kico oposicion di pensa? Ta algo cu nos mester ke? Bon, kisas mi por ripiti locual Minister Martina a splica. Ta tin dos cos. Na prome instante e. tabata mustra ku e entiteit di e e bisa e proposishon di dies di yüli ei tabata tin bevoegdhedennan pa hasi ehekushon. Anto den e kuadro ei Raad van Advies tambe bisa den e spiritu di nos statut ora bo ta papia di ehekushon den kuadro di un lei di konsenso einan tambe lo bo mester tin samenwerking i den e kuadro ei nos a bisa oké Si e entidat aki ta bai ehekutá, anteori nos tambe mester ta parti di dje. Despues a sosodé dos kos, nos hasi e proposishon, pero a klarifiká tambe e tarea di e órgano, ku na promé lugá mester yuda prepará e uitvoeringsagenda, mester supervisá bèrdat i tambe kaminda mester duna un sosten na e pais ku tin e tarea pa ehekutá. Ke men di su ròl ta otro for di lokual e tabata mustra na primer instante. Sin embargo, lo mi bisa sí pa lo siguiente, pasobra mi ta mira den mi den mi eksperensha ku Hulanda den kuadro di traha huntu, por ehèmpel Groeiakkoord, pero tambe CFT, etcetera, Ta sumamente importante ku bo tin un hende na e nivel ei tambe ku a lo menos, a lo muy menos ta komprondé e konteksto, e diferensha entre Kòrsou ku Hulanda. Ku por ta tin be solushonnan ku ta traha di mil maravia na Hulanda no ta funshoná akinan. Pero tambe lo bo ke impakto, ke mester tin un hende ku ora bo ta papia di monitoreo, supervisá etcetera, Tambe lo por mira e impakto di e trabounan den nos konteksto. Ke men di e parti di afiniteit, ke men e por ta un yu di tera òf un hende ku a traha akinan hopi aña ku konosé e ambiente di Kòrsou karibense aki, mi ta kere ta di balor agregá den e nivel di e bestuur di e organ. Danki Minister. P'e siguiente pregunta, señor Yves Cooper. Kòrsou ta bai drenta un etapa nobo, mi ta kere ora bo tende kos e ta krea hopi espektativa, pero dor ku dor ku e materia aki e diskushonnan ta hopi tékniko, bo no tin nada tangibel ainda. Bo por bo por bisa e e hòmber i e muhé komun eifó, e siudadano di ménos rekurso, riba ki término denter di kuantu aña e ta bai sinti ku su kalidat di bida a drecha dor di dor di e kos nobo aki? Sí, bo sa, bo ta trese un pregunta hopi importante dilanti, es mas tabata parti di mi kombersashonnan ku mi ta tin ku Staatssecretaris Knops tambe, sigur si bo ta kòrda despues di e disturbionan ku ta tin na Fòrti akinan. Den mi mes reflekshon ku mi a bisa bo sa, reforma, aunke mi por komprondé den e konteksto makroekonómiko kon e por nifiká mas kupo di trabou, Kon e por nifiká ku empresanan por yega mas fásil na finansiamentu pa krea trabou, invertí den nan hendenan? E ta un poko leu for di hopi di nos hendenan. I ta p'esei mi a bisa ku den e kolaborashon aki nos mester wak kon nos por hasi kosnan tangibel anto rápido. I ta p'esei a palabrá tambe ku nos lo por, banda di finansiá reforma, por entregá proyektonan tambe Ku por ehèmpel ta nifiká trabou. Proyektonan, por ehèmpel si nos ta bai traha riba infrastruktura, kaba infrastruktura na Rif i Sakito mañan, e por nifiká trabou. Si nos papia di e 30 mion, e 30 mion pa enseñansa ta den materia, infrastruktura, edifisio, digitalisashon, etcetera. Ke men di no solamente nos ta mira na un manera tangibel kon bo kalidat di enseñansa, bo e ambiente kaminda e proseso di formashon i edukashon ta tuma lugá, kaminda e dosente tin ku traha ta mehorá i bo ta prepará pa e siklo 21, pero tambe e por nifiká trabou pa kontratistanan ku tin ku bai hasi e trabounan na tur e diferente skolnan. Asina ei nos ke kanda un kaminda ku banda di e reformanan importante ku ta sèt nos òp pa éksito duradero, bo ta bin ku proyektonan tambe ku ta tangibel, visibel i ku e frutanan di e kolaborashon aki ta wòrdu sintí riba nivel di bario, riba nivel di e siudadano. Pero esei bèrdat, Manera Steven a bisa, tin par di proyekto kla kaba, manera e proyekto di drecha skolnan, esei ta kla kaba, pero tin algun otro ku nos tin ka bin ke den e bachi pa e finansiamentu bin, anto pa nos por mira e impakto den e próksimo lunanan. Señor Cooper. Mi ke hasi e pregunta tòg un tiki mas spesífiko. Bo por duna e kobradó e ònderstand, e trahadónan ku tin minimumloon, bo por duna nan un indikashon? Kuantu aña mas di pasenshi nan mester tin pa nan sinti un kambio? Paso ora mi tende e splikashon di Minister Martina, mi no ta rekonosé e grupo ei den su splikashon. E grupo ku ta bini den su splikashon konstantemente ta invershonistanan, proyektonan grandi. Pero e kobradó e ònderstant ei, esun ku tin e minimumloon ei, mi no ta mir'el ainda, e ta e ta pèrdí. Bo por Bo por bisa nan mas o menos kuantu pasenshi nan mester tin? Bon, mi ta kere esaki nos lo kontestá huntu, pasobra Steven Martina a menshoná e parti sosial tambe, nos a e parti ekonómiko tambe i konkretamente mi por bisa lokual nos a papia riba dje tambe ta kapasitashon di hende pa nan por yega na trabou tambe, pasobra nos ke bai traha riba resiliensia. Klaro, na un momento ku bo ta den un krísis kaminda hendenan no por traha, nan pèrdè trabou, Of tin onderstandtrekkersnan ku no por lora man kue un job i pa e motibu ei no por pone kuminda riba mesa, a bini di parti di gobièrnu e pakete di alivio kual awoki ku sosten di Hulanda nos ta bai sigui finansiá. Ke men esei ta konkreto. Pero banda djesei bo ke pa nos hendenan i esnan mas vulnerabel tambe por kuminsá tuma stap pa bai kuida nan mes. I ta p'esei un di e puntonan den kuadro di desaroyo sosial ku ta parti di nos Sociaal Ontwikkelingsagenda ta training, preparashon di hende ku ke traha pa nan por bai traha i einan tambe ta bai bini fondonan disponibel p'e parti di kapasitashon aki. Trahando huntu ku Ministerio di Desaroyo of Desaroyo Ekonómiko, Ministerio di Enseñansa tambe einan kaba nos hasiendo kambio por ehèmpel den e kuadro di VSBO etcetera pa mi sa ku tin petishon pa e Technische School ei bin bèk pero nos ta kuminsá implement'é den nos sistema aktual ku nos tin kaba pa bin preparashon práktiko tékniko pa nos hóbennan ta mihó kapasitá pa haña trabou den konstrukshon etcetera pa asina ei asina nan sali banki skol nan por kuida nan mes i pa esakinan kaminda nos por definí proyekto e ta kai den kuadro di e reformanan pasobra spesífikamente un di e metanan ta un mihó aansluiting di bo sistema di enseñansa pa merkado laboral ke men di den e kuadro di e landspakket nos por yega na finansiamentu Pa e tipo di trayektonan ei ku pa esun ku ke traha, sigur sigur e ta nifiká ku mañan e mes por kuida su mes i su famia. Pero kisas. Sí, mi ta kere hopi bon spliká di Minister President, anto lo mi ke añadí dis un kos hopi hopi konkreto. Marie Pampun. Marie Pampun a ser drechá fase un, fase dos. Falta fase tres i fase kuater. Via di e struktura aki nos lo por entregá e fase tres i kuater paña finansiamentu i ora ei Mari Pampun por sigui ser desaroyá. Signifiká kupo di trabou di inmediato pa drecha e fase dos ku fase tres di Mari Pampun. Laga nos duna otro ehèmpel ku bo por mira awor aki ya kaba e área di ref Kaminda tin e statua di Tula, kaminda tin tur e diferente palapanan, n'e momentunan aki e ta wòrdu drechá. Pero e ta yega te na Sundance. Na modo di bisa, nos por entregá un petishon hopi hopi konkreto pa amplia yega te na Marriott di drechamentu di koredor. Awor aki ya kaba e ta un werkverschaffingsproject kaminda kasi shen hende ta haña trabou drechando e área. Via di e vehíkulo, e órgano aki, nos por entregá e tipo di proyektonan aki, haña finansiamentu i di inmediato kuponan di trabou ta ser kreá. Danki Minister Martina. I asina ke nos yega na final di e rueda di prensa di awe tardi. Mi ke gradisí boso tur ku tabata akinan presente awe. Danki tambe na nos Prome Minister i tambe na Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Steven Martina. Sigui tur e informashonnan aki atrabes di bo media preferí òf esnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esaki ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos account di YouTube, pero tambe Kanal 84 tantu riba Flow komo TDS, nos plataforma di WhatsApp i tambe e página di www.gobierno.cw kaminda bo lo por bai haña bèk atrobe tur e plachinan, tur e slidesnan ku wòrdu usá awe. Mi ke duna danki un bia mas na boso tur i pidi boso tur keda pendiente pa e próksimo rueda di prensa òf relato di dia pa kua nos lo manda invitashon na su debido tempu. Danki i pasa un bon tardi.